الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وبعد. حدثنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аби ХӀурайратас хьадийцина хьадис ду хӀара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «ما نقصت صدقة من مال». СагӀа даларо рицкъахара эшош ма дац рицкъа. СагӀа даларо рицкъа кӀезиг доккхуш ма дац. «ولا زاد الله عبدا بعفو إلا عزا». АллахӀ Дала шен лайна къинхетам бийр ма бац, иза сийлаллингахь лакхаваьккхина бен, ай цунна сийлалла елла бен. «ولا تواضع أحد لله إلا رفعه الله». АллахӀ дуьхьа цхьаммо а корта охьатаӀор ма бац, корта лахбийр ма бац, АллахӀ Дала иза айвина бен, иза сийлахь вина бен. Абу Хьатима аьлла: «الواجب على العاقل لزوم التواضع ومجانبة التكبر». Хьекъал долуш волу бусулба стаганна тӀехь ма ду корта лоха хилар, кураллан иза генаваьлла хилар. «التواضع تواضعان». Корта охьатаӀбар, корта лоха хилар бохуш дерг шина декъе декъалуш ду. «أحدهما», царах дуьххьарлерг ду, «محمود». Динехьа сийлахь лерина, хьастийна долуш долу корта лахбар. «والآخر مذموم». ШолгӀа дерг ду динехь оьсал лерина, сийсаза лерина долуш долу корта охьатаӀбар. «والتواضع المحمود», дика лерина долуш долу, сийлахь лерина долуш долу, бусулба стаге хила дезаш долуш долу корта лахбар ду, «ترك التطاول على عباد الله والإزراء بهم». Делан лайнашта лакхера охьахьежар. Делан лайнашта царна лакхах ша хетар. «والإزراء بهم», цараха ца вашар. «والتواضع المذموم», шолгӀа долуш долу динехь мегар доцуш, бусулба стаге сифатехара сифат доцуш долу корта лахбар ду, оьсалла корта лахбар иза долуш. «هو تواضع المرء لذوي الدنيا رغبة في دنياه». Стаго хьоладайна корта лахбар цуьнан дуьне бахьана долуш, гӀазкхийн маттахь аьлча, подхалимство олу цунах. Иштта долуш долуш долу корта охьатаӀбар, корта лахбар цуьнан рицкъ бахьана долуш, иза мегар дац, бусулба динехь дика лерина дац. Хьекъал долуш волу стага иза генавахарг ву иштта долуш долу корта лахбарах. Иштта дика долуш долу корта лахбар шегахьа и сифат хилийта хьожург ву хьекъал долуш волу бусулба стаг. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаба, радияллаху Ӏанху, аьлла: «إن الرجل إذا تواضع لله». Бакъдолуш стаго АллахӀ дуьхьа корта лахбинехь, корта охьатаӀийнехь, «رفع الله حكمته», АллахӀ Дала цуьнан коьрте дар дирста хьалаайъер бан ю. «وقال: إن تعش نعشك الله», АллахӀ Дала цуьнга эр ма ду: хьалатаӀа хьо АллахӀа, я сийлахь хила хьо АллахӀо, сийлахь войла хьо АллахӀо, хьалатаӀа войла хьо аьлла. «فهو في نفسه صغير وفي أعين الناس كبير». Иштта волуш волу стаг, АллахӀ дуьхьа корта охьатаӀийна волуш волу стаг, иза шен синаха кураллеш хир вац иза. Иза кураллеш ца хилар бахьана долуш, адамашна гергахьа иза сийлахь хир ву. «وإذا تكبر العبد وعدا طوره وسها الله إلى الأرض». Нагахь санна лайно куралла йинехьа, АллахӀ Дала шен кхоьллина волуш волу сифаташ тӀера и ваьллахь, шен кхоьллина волу фитратангара тӀера иза ваьллахь, АллахӀ Дала иза летте охьаверзор ма ву. Иза хӀун бахар ду, АллахӀ Дала иза цунна бекхам бийр ма бу. И куралла йина волуш волу стаг иза лахвийр ма ву цо, цуьнан сий дайур ма ду. «وقال: أخسئ أخسأك الله», АллахӀ Дала цуьнга эр ма ду: охьатаӀа, АллахӀо охьатаӀа войла хьо, охьалахле, АллахӀо охьалахвойла хьо. «فهو في نفسه كبير», шен синангахь кураллеш ву и, лакхара хеташ ву иза, «وفي أعين الناس صغير». Иштта волуш волуш волу стага адамашна хьалашка иза лохара хеташ а ву, адамаш иза лоруш а вац. Абу Хьатима аьлла: «التواضع يرفع المرء قدرا». Корта лахбаро стага айвеш ма ву, «ويعظم له خطرا». Иштта цуьнан мах иза сийлаллингахьа соввоккхуш ма ву, «ويزيده نبلا», хаза долуш долу сифаташка иза соввоккхуш ма ву. «التواضع لله», АллахӀан корта лахбар иза шина декъе декъалуш ду. «أحدهما», дуьххьарлерниг, «تواضع العبد لربه عندما يأتي من الطاعات». Лайно шен Делан корта лахбар, оцу лайно цхьа дика Ӏамал йича, «غير معجب بفعله», Шен йина йолуш йолу Ӏамалах иза цец ца вийлаш. ولا راء له عنده حالة يوجب بها أسباب الولاية. Я цунах моттарволга иза лоьла а ца деш. И ша Ӏамал йича ша долу паччахьал иза АллахӀага дойла, иза АллахӀан хаийтуша, гойтуш. إلا أن يكون المولى جل وعز هو الذي يتفضل عليه. АллахӀ хир ву, цуьнгара и Ӏамал къобалъеш, и сийлалла еррига а лайно шен Делага дӀаялар. وهذا التواضع هو السبب الدافع لنفس العجب عن الطاعات. Яр санна долуш долу корта лахбар иза бахьана ду, стагга шен синаха цец ца вийлар, ша еш йолу Ӏамалах цец ца вийлара, и ша йолу Ӏамал ша дукха йина ца моттар стагана, иштта долуш долу корта лахбар адам стаге хуьлахьа, иза а хаза сифаташ шегахь долуш АллахӀан корта лахбинарг хир ма ву иза. والتواضع الآخر, шолгӀа долуш долу АллахӀан корта лахбар ду, هو ازدراء المرء نفسه. Стаго шен синаха иза шех ваьшиша ца хилар. واستحقاره إياها عند ذكره ما اقترف من المآثم. Шена шен дӀадахана долуш долу къиноша дагадаьхкача, ша шен са охьатаӀдар, цунах ца вашар, и са боьха хетар. حتى لا يرى أحدا من العالم إلا ويرى نفسه دونه في الطاعات وفوقه في الجنايات. И шен са лахара хетар, шен цхьаннех тӀех ца хетара, иза иштта хилийтар бахьана ду, цхьа окху дуьненан да, цхьаннел тӀех ша ца хетар шен еш йолу Ӏамалца. Ай, шен еш йолу Ӏамалаш цхьана стагалла тӀех ю аьлла, дукха ю аьлла, уьш мел дукха елахь, дийна буьйсанна Ӏамал еш велахь, оцу стагалла тӀех ца хетар, тӀаккха иштта ша окху дуьненан да уггар дукхах къинош летоша ву аьлла шен са иштта хетар. Иза шеца саха готтура шен сас цхьаъ дича, цунаха ваьш ца хилар готтура оцу Ӏамалангахьа иза соввалар. Муджахидагара деана ду вайна АллахӀ Дала Къуръан чу: «وكانوا لنا خاشعين», аьлча, иштта тхуна кхераш ма бара, хушуӀ йолуш ма бара аьлча, цо маьӀна даьккхина муъмин нехан сифаташ хьахош, متواضعين, АллахӀ Дала корта лаха а ма бара аьлла, иштта хьахдина иза. Иза бусулба нехан, муъмин нехан корта лаха хилар сифата дойла гойту вайна оцо. Хьекъале волуш волу стага иза кураллан гена вер ву иза, хӀунда аьлча цу кураллангахь масийтта кепара динехьа сийсаз лерина долуш долу сифаташ долу дена. إحداها, царахара цхьаъ дерг ду, أنه لا يتكبر على أحد حتى يعجب بنفسه ويرى لها على غيره الفضل. Цхьана стаго куралла йийр бан яц, шолгӀа кхин волуш волу стагана тӀехь иза шен синан шех цецваьлла бан. ويرى لها على غيرها الفضل. Кхин волуш волу стагана тӀехьа шегахьа сийлалла ю аьлла, иза цунна моьттина бан. والثانية, шолгӀа долуш долу сифата, ازدراؤه بالعالم. Дерриг халкъан, Ӏаламах иза ца вашар. لأن من لم يستحقر الناس لم يتكبر عليهم. ХӀунда аьлча нахах ца вашаш волуш волу стаг бан хир вац куралла йолуш. Царна тӀехь куралла йийр ма яц, бакъдолуша нахах ца вашаш волуш волу стаганна тоьар ма ду, кхин къа ца хилча, иза нахаха ца вашар. КхоалгӀа дерг ду, منازعة الله, АллахӀаца цо и куралла бохуш долуш долу сифата къовсар, جل وعلا في صفاته, хӀунда аьлча куралла еш верг АллахӀ ву, иза цуьнан сифатехара ду. إذ الكبرياء والعظمة من صفات الله. Куралла, дозалла, сийлалла иза АллахӀан сифатехара ду. فمن نازعه إحداهما ألقاه في النار. АллахӀаца цу шина сифатехара цхьаъ долу сифата къовса хӀоьттинарг АллахӀ Дала жоьжахати чу кхуссург ма ву, АллахӀ Дала цунаха къинхетам хьалха ца боккхахь. Яхья ибн Халид ал-Бармаки бохучо аьлла: «الشريف إذا تقرأ تواضع». Сийлахь дика волуш волу стага цо Ӏилма Ӏамийча, иза корта лахош ма ву. «والدنيء», оьсал лахара волуш волу стага цо Ӏилма Ӏамоша, иза кураллангахьа сов волуш ма ву. Ибн Ӏуяйнас аьлла: «لو قيل أخرجوا خيار هذه القرية لأخرجوا من لا نعرف». Нагахь санна аьллахьа, окху юьртара, окху меттера дика болуш болу, окху юьрта уггар гӀолехь болуш болу нах ара баха аьлча, бакъдолуш тхуна бевдаш бохуш болуш болу нах ара бохур ма бара оцу юьртара. И хӀун бахар ду хьуна аьлча, корта лоха, кураллаца, готтур шех цӀе яккхийта лауш болуш болу наха иша дика нахах ца хилар. Дика нахах бу куралла йоцуш болуш болу нах, корта лоха бусулба нахаца кӀеда-мерза болуш болу нах, цундела оцу меттера нах арабаха аьлча, боху цо, тхуна бевзаш боцуш болуш болу нах арабохур ма бара, хӀунда аьлча корталох болуш болуш болу нах иша бевзаш ца хуьлу дукха хьоле. Курайзичо аьлла цхьа байт: «ولا تمش فوق الأرض إلا تواضعا». Хьо ма лелахь окху лаьтта букъа тӀехь корта лахбина бен. «فكم تحتها قوم هم منك أرفع». Мел дукха къаьмнаш ду оцу латта кӀел, оцу латто шен кӀел дуьйхкина, хьол лекхох сийлахь иш хилла а болуш. «فإن كنت في عز وخير ومنعة». Нагахь санна хьо хьайгахь дика долуш, хьайгахь сийлалла йолуш, хьайгахь ницкъ болуш хьо валахь, «فكم مات من قوم هم منك أمنع». Мел дукха бу хелдахь нах, хьол а ницкъ болуш, хьол а гӀолехь болуш, белла а болуш. ТӀаккха Абу Хьатимо аьлла: «أفضل الناس من تواضع عن رفعة». Нахана юкъахь уггар а гӀолехь болуш болу нах бу-кх шайгахь дарж долучу хенахь корта лахбина болуш болу нах. «وزهد عن قدرة». Шегахь долуш долу ницкъ хуьлийла иза, мах хуьлийла иза, цунах иза бусулба нахана дуьхьал ца баьккхинарг. «وأنسف عن قوة». Шен ницкъах юхакхеттарг, оцу и ницкъ бакъдолу, нийса долу хӀуманна тӀехь лелийнарг. «ولا يترك المرء التواضع إلا عند استحكام التكبر». Стаго корталох хилар дитур ма дац, цуьнан дегӀа тӀехь куралла иза хьукм дан йолаелча бен. «فلا يتكبر على الناس أحد إلا بإعجابه بنفسه». Нахана тӀехь куралла йийр ма яц стаг шех цхьа доккха хӀума хета волавелча бен. «وعجب المرء بنفسه أحد حساد عقله». ТӀаккха стаг шех цецвийлар, шен Ӏамалех, шен ницкъах цецвийлар, иза адам стеган хьекъал дӀакъовлуш бахьанехара бахьана ма ду. «وما رأيت أحدا تكبر». Абу Хьатимо боху, шена гина ма вац цхьа а куралла йинарг, «على من دونه», шен санна волу стагана тӀехь, «إلا ابتلاه الله بذلة لمن فوقه». АллахӀ Дала иза зийна бен, шена лекхох волуш волу стагага иза сийсазвайтина бен. Ӏали ал-Халади бохучо аьлла: «ودع التيه والعبوس على الناس فإن العبوس رأس الحماقة». Куралла нахана готтур луьйш, нахана реза воцуш хилар Ӏаддиталахь, бакъдолуш готтур нахах бехк баккхар, царах хьо лера, иза уггар а Ӏовдал хӀуманний корта ма бу хьуна. Ибн Ӏаббасо аьлла, радияллаху Ӏанху: «لو بغي جبل على جبل لدك الله الباغي منهما». Нагахь санна цхьа лам шолгӀа ламан тӀекхеттехь, шолгӀа ламан тӀехь цо зулам динехь, АллахӀ Дала и цунна тӀекхетта болуш, зулам дина болуш болу лам иза бегавар ма бу. Ӏан Къатадат, Къатадатах лаьцна деана ду: «ما نسيت شيئا قط». Къатадатас элира: «Цхьа а хӀума дицделла вац-кх шен цкъа а». И къамел а дина, шен кӀантага цо аьлча: «ناولني نعلي», элира цо, шен кога юхуш йолу сандалаш хьало аьлла. «قال: نعلك في رجلك». Хьан сандалаш хьан когах ма йовха аьлла. Иза хӀун бахар ду? Цо и дешнаш аларца куралла йира, тӀаккха иза вицвелира, АллахӀ Дала цунна стихонца бекхам бира, шен кога юхуш йолуш йолу сандалаш шен кога юхайла вицвелира иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.